This one goes to all those young boys wey dey follow people wife, dey call sugar mommy, dey call this, dey call that. Dey go follow your mama mate, dey call sugar mommy, dey call this. You don see this guy face now for this picture. Shit! When better beat enter your body, your face go change. You go see your face even for mirror. Na you sef go come ask yourself say, na me be this? So, very short story about this guy wey you see for picture now. E dey follow person wife when the husband no dey around. And women too, older women too, you wey you don get pikin, wey you know say is old enough to be your son, you don marry, but you still dey go ahead to dey follow young young people. Now, una don see wetin this woman husband do this boy. You don see say this boy don old for broad daylight. This guy don old when in time never reach. Just because of say you women too, una dey encourage young boys to dey follow una. So the story now, this boy wey you see so dey follow person wife, wey the husband dey always comot for house for morning, before e come back na night. So this boy dey always go there, e dey chook face like say e dey go help this woman wash motor. But na two of them know wetin him dey go do for the woman house. Now gate man don dey eye this movement, e don dey look this movement, and e no clear gate man. Gate man now being a good boy to him oga, e come alert the oga say him dey see some kulukele waka for this yard o, wey him no understand o. That's why at times it's good too to dey treat your servants well. Because if this man, if the landlord, if the owner of the house no dey treat this gate man well, maybe this gate man for don overlook wetin dey go on for him house. So when this gate man now come alert the man say, see wetin I don dey see o, e get some movement wey I dey see with one boy for this yard wey I no understand o. So the man go come ask am, oya, wetin happen? So the gate man now come sit the man down, clear am wetin happen. Say this boy, before now, as soon as you comot go work, because the wife na housewife, e no dey comot. If she comot, na shop to go buy something for market. She na full-time housewife. So the gate man say, as soon as you dey comot go work, this boy go come to the house. The first time, e bin dey do like say e dey come wash motor. Before you know, him come dey enter inside your house. So say e get the day wey NEPA bring bill come, him come go open door to give madam the bill, NEPA bill. So the way him see madam, the way madam bin dress, the way, the angle wey him see madam with this boy, e no bin set, e no bin make sense at all. So say him don observe this thing. The other day, him dey hear as madam dey talk say, "Kill me, kill me, kill me, kill me." So the gate man now come say, him come think say, ah ah, of all this wealth wey my oga get, na wey madam wan die leave, wetin happen? So when him come waka come go closer, him come go see say this boy dey give madam head. So him still dey keep quiet o, he no wan tell oga o. So oga come ask am now, so wetin make you come tell me today? The boy come say, this boy come come back again, come knock gate. Him no gree open the gate give the boy. So the boy come stand there, comot phone, call madam. Madam come order am, the gate man, make the gate man open gate. With slap o, with beating so. For this process wey him dey beat this boy so, this gate man so, e don wound this gate man for head. So, come warn the gate man, any day wey this boy enter, come knock this gate, make this gate man no ask am any question. Make this gate man just open gate, make this boy enter. The gate man no bin get option, according to the gate man. Say, him say, "Yes, ma." So the next day wey the boy come, the gate man now being a sharp boy. That's why no be all servant be mumu. Some of them na just say opportunity, na him make them come dey guide your gate, come dey be your house help, come dey be your cleaner. Some of them are very, very brilliant. Some of them sabi body. Some of them know what's up. So as a sharp man wey this gate man be, he come go carry phone. As soon as the boy knock gate, the gate man say him carry the phone put for ear, but e dey on video, like say him dey record, him dey receive call. He open gate, the phone now dey record the boy. As the boy dey turn back the gate man, the gate man carry the phone video am. So the gate man now don come carry phone go where him dey always hear soundtrack from. So because na inside, so him just manage to record only the audio. So madam now don promise this boy to buy am iPhone, don promise am make him go find better house, make she come pay the rent so that she now go come go the house, make dem go do their servicing. Make dem go dey change their oil there. Now, he don even tell this boy say the husband no dey do quarter of wetin this boy do am. Say she fit even divorce the husband because of this boy. So the boy carry the phone now, the video now keep. So when he come tell the oga all these things, come play the video give the oga. Now the oga being the wise man, he come, normally Saturday, madam dey go market. So na only two of them. She never born give this guy. So when she comot go market, oga go bring people come. They come mount secret camera for the house. Quietly, the man move. So tell the gate man, okay, they mount the camera. The man comot go him normal work. So when he come back, he come go carry the camera. See when this boy dey service him wife, everything wey him wife dey talk, the way him wife dey take carry leg, the way this boy dey take give the wife head and all those things. As a man, this man no wan cry. As a man, this man no wan take action. He only tell the gate man to keep him two eye open. When the boy come back, make gate man call am. Normally, wey him dey go work far from him house, so him say no, him no go go work that day. He go find joint, sit down, dey pack beer, put for head, dey wait. Bam bam, gate man call say, "Boss, the nigga don arrive o." Oga drive come back, park car for outside, tell gate man to open gate. Gate man open, he enter, tell gate man make he lock. Nobody, even ant, make e no comot for the gate. Na so he enter inside. To cut the long story short, na you see this guy face dey like this. So I'm saying this because you face it, you don see how this guy face dey. Even if you be don know this guy, even if you be don know this guy before, then you come see this picture, you no go ever know am again. You no go know the boy again. 'Cause hand don touch am wrong place. And according to the man, say he no wan carry am go police station, because if he carry am go police station, police go say one thing, one thing, dey bail am, let am go. Say the lesson wey he teach am now, he no go ever forget for him life. Now, I go ask the gate man, so wetin come happen between your oga and the wife now? The gate man say him oga comot 300K give am, make him go start life, make him run leave the house because the madam fit kill am. Now, I'm bringing this video because some of you don dey do these things. Some of una dey do these things. Some young people, some aged women, you people are doing this. Now, some of una no be say your husband just see you today marry you o. Una don date. You don know say maybe he no dey give head, he no dey like clean plate. You don see am o, you don accept am o. But now, when una don come marry now, you come dey find person to come dey clean your plate. Wetin be your take on this matter now? What do you think? Wetin this woman do, e good? Abi wetin the man do, na him bad? Wetin you think say, if na you be this man now, wetin you for do to your wife? Enter comment section, make we share idea, make other people follow learn. Gracias.